Lungdamna Lai Siangtho Johan a lian 13, a neu 21 pan 33, 36 pan 38 ciang. Tua bangin Jesu in a gen khit ciangin a lungsim gim mahmah a, "Ken a man takpi kong gen in ah, note lakah khat in hong lehhek ding hi," ci-in a genkhia hi. Kua a cihna ahi hiam cih thei zo lo uh ahih ciangin a nungzuite khat le khat kimuangmawhin a ki-en uh hi. Amaute lakah Jesu in a it a nungzuipa Jesu zomah kingamin a om hi. Amah in kua a gen ahi hiam cih a dong dingin Simon Peter in tua nungzuipa a limin lakin a dongsak hi. Tua ahih ciangin amah Jesu angah awn phei a, Jesu kiangah, "Topa aw, kua a gen na hi hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in, "Khomun themkhat mehkuang sungah ka diah khit ciangin ka piak ding pa tuapa ahi hi," ci-in a dawng hi. Tua ciangin amah in khomun themkhat a diah khit ciangin Simon tapa Judah Iskariot a pia hi. Judah in khomun a san phetin a sungah Satan a lut hi. Jesu in ama kiangah, "Na hih ding thu a manlangin hih pah in," a ci hi. Tua in amah in, "Bang hangin Judah kiangah tua bangin ci ahi hiam?" cih sabuai-a tute kuamah in a thei kei uh hi. Judah in sumpi kempa ahih ciangin pawi a zat ding na kisam khatpeuh lei dinga sawl ahih kei leh mizawngte na khatpeuh pia dinga sawl hi ding hi, ci-in pawlkhat in a ngaihsun uh hi. Judah in khomun themkhat a san khit phetin amah a paikhia hi. Tua hunin zan laitak ahi hi. Judah a paikhiat khit ciangin Jesu in, "Tu-in Mihing Tapa a min kithangsak a, ama sungah Pasian zong a min a kithangsak hi. Ama sungah Pasian a min a kithansak leh Pasian in Tapa a min thangsak ding a, thakhatin a min a thang pah ding hi. Kong it ka tanote aw, keimah in note tawh tawlkhat sung bek kong omkhawm lai ding hi. Note in kei nong zong ding uh hi. Ka paina munah note nong pai thei kei ding uh hi, ci-in Judah mite kiangah ka gen bangin note tungah kong gen hi." Simon Peter in Jesu kiangah, "Topa aw, koi-ah pai ding na hi hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in, "Ka pai nading munah tu-in nong zui thei kei ding uh hi. Ahi zongin tu nung ciangin nong zui ding uh hi," ci-in a dawng hi. Peter in, "Topa aw, keimah in tu-in bang hangin hong zui zo lo ding ka hi hiam? Keimah in nang adingin ka nuntakna kong pia ding hi," a ci hi. Jesu in, "Nangmah in kei adingin na nuntakna pai ding na hi hiam? Ken a man takpi kong gen in ah, ak a khuang ma-in nangmah in thumvei kei na hong nial ding hi," ci-in a dawng kik hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.